Mayad nga aga, mga utod ko kay Kristo. Ako man may i-share kaninyo kon ano kamayad ang Ginoo kag ano ang ginhimo na sa kabuhi ko. So, i-summarize ko lang, kay kung isa-isahun ko, siguro matapos lang dya ang atun nga prayer meeting anniversary, indi gid dya maubos. Nagsulud ako sa community since 1989 pa. So, ang wara pa dya kauna ngaran nga Diyos Gugma, God is Life pa lang dya. So, didto sa may Kalumpang kami kanday Brad Edwin, gamay pa lang kami kauna. So, karaku kang natabo sa kabuhi ko, pira ka beses ako nakadagpa, kag nagbangon man. Na-experience ko man sa kabuhi ko nga nalukpan ako kang acetylene, naka-experience ako kang second degree burn. So, kaayad kang Ginoo, nakaluwas ako. Naka-experience man ako nga nakakutkot kami kang bomba, 250 kilos. So, sa grasya kang Ginoo, wara maglupok. So, hambal kang mga bomb expert, hambal na, wara kamaan nga kung naglupok ang bomba, siguro ang kalawasan mo, wara ta kamaan kon diin ta lang pamuruton. So, amo ra pagtipig kang Ginoo kanakun. May isa ko ka experience kag ginatuohan ko gid nga ang miracle nga natabo kanakun sa bilog ko nga kinabuhi, indi ko kamaan kung paano ko pasalamatan ang Ginoo. Kang June 24, bakasyon ako, nag-uli ako sa Pilipinas, so nagbatyag run ako nga gin-ubo ako. So, wara ko kamaan nga ang ubo kato indi run to normal. Nagpa-check up ako sa doktor, June 24, ang laboratory nga nagwa, nagtaas akun creatinine. So, wara ko kamaan, nagbiyahe pa ko pa-Iloilo. Kay ang hambal kang laboratory, hambal na, balika lang ang imo nga result mga 12 o'clock. So, nagdiretso kami sa city, kay may ginpamakal pa kami. So, wara kami kamaan, nag-release ang result, hambal kang medtech, hambal na, "Sir, pwede ka kabalik? Kay daw hindi normal ang imo nga result kang laboratory." Hambal na, "Pwede nga i-test naton liwat, kay daw hindi kami magpati."